Se malo pripeljete sem, ker cel Evrope pridejo, oldtimerji, jadralna letala. Noben problem. Bomo pripeljali one take tiste stare primerke, ko jih tudi na prikolici pripeljamo. Jaz iz ust berem, čist nič ne čujem. Tako da težko Zdravljen. pogovarjam. Jezus Marija, servus. Živo. Sober. Jele? Ja. Jele. Že pa dolgo nismo videla, ne? Thank you.